Ini kita udah sampai depan rumahnya Bang Maja. Ini rumah Bang Maja apa dua tingkit? Dua tingkat. Iya. Sampai dua tingkat. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dutim dan juga Beras nih, Bedu tuh ngefans banget sama Bang Maja. Blak, Nah, ini kita udah mau nyampe di Blak. Iya ini. Perjalanan ya Allah, ini kita ngelewatin sawah, gunung, bukit, kali. Ini gimana kalau apa Bang Maja ini dia ke daerah sono ini ya? Iya. Ke daerah kita. Makanya Bang Maja kalau dapat kerjaan syuting di Jakarta, aduh, bagaimana itu ya? Iya makanya nih. Ini rumahnya kita menuju rumahnya Bang Maja tuh kayak ya gimana ya, memang ini masih Iya, masih belum infrastrukturnya, apa ya? Iya, jalannya betul. segala macamnya belum bagus. Belum bagus. Nih, kita nggak tahu nih kalau ini tiba-tiba hujan atau apa. Aduh. Bismillah, mudah-mudahan nggak hujan ya. Hari udah menjelang sore. Kita tadi berangkat dari rumah jam 1. Jam 1. Ya habis sholat zuhur ya. Iya betul, habis sholat zuhur. 12:30 terus dapat makan, mampir. Sekarang udah jam 5, hampir jam 5. Kita belum sampai. Belum sampai. Ini kita ntar kudunya sampai kita nyari buat patromak nih. Ya, kita ngobor. Noh, sawah ngobor lindung. Kita nggak berpikir jalan. Kita sih yang penting nyampe dulu. Iya. Mau pikir jalan pulangnya males. Tahu udah gimana caranya nih. Iya. Oh iya. Pulang gua minta anterin cari jalan yang bener. Iya, Maja suruh nganterin kita pulang. Iya. Jangan Bang Maja aja, kurang ajar kita minta anterin senior jalan pulang. Oh iya. Ya. Ya udah. Udah, pokoknya cari tukang ojek, tukang apa, cari jalan yang gede. Ya, kita sewa. Cocok. Ya, oke. Bentar lagi nyampe nih. Bentar lagi nyampe kita. One eternity later. Alhamdulillah. Setelah 2 purnama, 2 lebaran, 2 kali Hari. 45 menit. 2 hari aja. 2 hari. Akhirnya nyampe juga kita ke rumah senior kita Bang Maja. Nanya sana, nanya sini. Ternyata dari kita berangkat udah ada yang kenal Bang Maja rumahnya di mana. Kata orang kampung sini, Bang, kalau mau ke rumah Bang Maja tanya aja nama Maja, orang kenal semua. Kenal semua namanya. Cuman rumahnya nggak tahu di mana. Iya, kenal semua. Sebenarnya dia artis apa maling motor sih? Terkenal banget tak orangnya. Dari ujung sawah sampai ujung genteng. Sampai tadi kita lewat sawah nih rawa, ada lindung. Weh, mau ke rumah Maja ya? Apa begitu? Iya. Kita sudah sampai di rumahnya Bang Maja. Kita ngobrol-ngobrol sama sosok Bang Maja. Perjalanan Seniman, lah. Lenong, topeng, tradisional Betawi, Sunda, Bekasi semuanya ya. Ya, kita arah sana. Waduh, Blak. Ini Apa? kita udah sampai depan rumahnya Bang Maja. Ini rumah Bang Maja apa dua tingkit? 2 tingkat. Iya. Apa 2 tingkat? Kayaknya di atas dia buat mengamati nih. Wah, survei. Ya deh, yuk. Dengar-dengar katanya dia buka warung. Buka warung. Iya. Ya udah. Tapi entar ngomong-ngomong, Hah? di rumah Bang Maja ada acara apa nih? Kok banyak banget orang nih? Hah, pasti nyunatin dia kali. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aduh, mohon maaf nih, saya mau bertamu ke rumah Bang Maja ya. Ya. Udah pada makan belum? Belum. Lagi, udah makan belum? Belum. Sama sama kita. Ya udah, ingat Bu ya, tetap ya jaga jarak, ayo ayo. Kita mau ke rumah Bang Maja nih. Assalamualaikum. Oh, ini rumahnya. Ya Allah. Astagfirullah. Ngapa lo? Ngapa? Ngapa? Nggak apa-apa. Ribet kaget. Tadi gua juga Kan rumahnya kosong, gua jawab salam kok ada yang jawab. Maksudnya orang-orang sini tuh sopan-sopan. Oh, gitu. Jadi dia menjaga etika. Lalu orang ngucapin salam dia jawab. Gue takut orang Ya tapi lu gue yang takut. Iya deh. Tonjok lu. Takut aja lu. Assalamualaikum. Nggak, kita yang ngucapin salam kenapa dia yang pada nyautin di belakang? Nah, dia tahu mau jawab salam tuh wajib. Wajib. Iya, ya udah. Assalamualaikum. Udah. Ini bener rumahnya kan? Bu, ini benar rumah Abang aja nih. Iya. Bener rumahnya nih. Ibu kenal siapa dia, Bu? Ini saya pacarnya Andin. Masuk kan? Sepi banget ya. Oh mungkin kalau rumah artis itu biasa istirahat. Istirahat. Assalamualaikum. Ya. Nih, kita kan mau datang ke rumah senior. Ya. Jadi kita akan mencari ilmu juga dari dia. Ya. Oke. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ada tamu. Sekong. Halo setan. Ini pada takut siapa? Saya takut. Situ. Takut saya? Iya. Lah, kalau di situ takut saya takut siapa? Maaf, saya kemari bukan ngebawa orang mau lahiran, dukun beranak. Enak aja mau kelahiran. Gua nih orang, bukan mau kelahiran. Enggak, ini bukan dukun beranak. Ah, saya bukan. Ini warung saya. Saya manggilnya apa ya? Ya, Saya panggil bapak, ibu, apa saya panggil keamanan nih? Duduk keamanan emang. emang saya maling motor. Panggil aja saya Moja. Moja. Maksudnya Moja Moja Parabeta. Bukan. Moja apa nih? Mau jatuh tadi. Kenal namanya Bang Maja nggak? Maja. Hah? Kenal Maja. Maja. Iya. Kalau Maja, ya kebeneran sih. Ada. Saya. Kan. Bang Maja emang nggak begini. Tuh. Lah, emangnya gimana? Bang Maja nih. Nih. Oh, itu. Nggak, tunggu dulu. Tapi kalau diperhatikan kayak yang bintang film dah. Sinetron. Siapa Belak? Kayaknya yang lagi rame. Ah, Gisel ya? Gisel. Ini mah bukan Gisel. Siapa? Mesin. Mesin. Bukannya Gisel. Emang kenal Gisel? Kenal kan Gisel? Kenal. Kenal Gisel? Itu yang giginya kayak sel. Kenal Gisel? Gisel mantan Gading istrinya Martin. Gading Martin kan? Oh gitu. Mirip dah. Emang bener saya Gisel. Hah? Tapi Gisel. Tapi nggak mirip ya? Enggak. Kata gua bukan. Ah, silakan duduk. Silakan duduk. Silakan duduk tuh gini. Silakan ini, silakan pergi. Oh. Bukan begini. Kalau silakan duduk. Kalau Oh, iya. silakan pergi. Oh iya. Tapi kita tes. Bang Maja itu ada bahasa-bahasa atau ada kata yang orang tuh udah tahu. Oh, itu Maja berarti. Ya, coba. Ya, coba. Coba di tengah. Ini bener apa bukan Bang Maja nih? Iya. Gitu, tengah. Ngapain? Diri. Oh, diri. Iya. Maksudnya Maja itu kan sekarang tuh Ah. sebel. Ya, Oh, gitu. Terus lagi kan gitu loh. Nah, gitu. coba. Aku sebel loh. Sebel loh, gitu loh. Nah, jadi kita hari ini ada di rumah Bang Maja. Tepuk tangannya dong. Oke, Bang Maja. Ah. Dutim dan juga beras bergaris keras. Ini kalau sebagian orang yang suka seni topeng, seni lenong, pasti tahu yang namanya Bang Maja. Kenal ya. Permainannya sangat bagus, bisa nyinden, bisa nyanyi. Jago semuanya deh, bahkan ngajinya pun jago. Nah. Ya. Jadi bila gini-gini juga ngajinya jago Bang Maja ini. Luar biasa. Nah, Bang Maja, dari tahun berapa nih Bang Maja terjun ke dunia topeng atau ngelenong nih, Bang Maja? Kalau terjun ke dunia lenong, saya baru kalau nggak salah dari tahun 97. Tahun Iya. 97 udah terjun? 97 ya. Udah terjun? Saya nyampur sama cablak. Oh, iya. Terus? Ya alhamdulillah sampai saat ini saya bisa banyak kenal, banyak teman, banyak saudara gitu. Ngomong-ngomong belum ada ngopi kan ya? Belum. Ngopinya kopi apa? Kapal api. Iya kan. Nggak apa-apa, biar nggak apa-apa. Nggak apa. Kopi Iya. apa? Kopi apaan? Itu. Kopi hitam. Apa, apa? Kopi hitam. Kopi hitam. Ya kopi hitam boleh. Manisin, pahitin. Manisin. Manisin pergi ke pasar. Pahitin dah. Ya tidur. Lu ngasih kopi apa yang ngasih tahu orang? Ya udah kalau nggak ada manisin, Iya, pahitin, racunin ada racun. Bang Maja, kita kan dia sama Bang Bedu datang kemarin sengaja karena kita salah satu adalah orang-orang yang ngefans sama Bang Maja. Nah, saya jujur Bang Maja. Iya. Saya ini suka ngefans banget sama Bang Maja. Ya, Dutim dan juga Beras nih, Bedu tuh ngefans banget sama Bang Maja. Kadang-kadang kita nggak punya akses untuk datang nonton langsung, kita nggak tahu kapan acaranya, ya kita cuma bisa nonton di YouTube. Nah, itu saya selalu nonton Bang Maja, penampilan Bang Maja tuh di YouTube. Dan bersyukur banget hari ini Bedu sama Cablak bisa ketemu langsung sama Bang Maja, bisa kenalan langsung sama sosok senior yang luar biasa. Alhamdulillah. Mungkin kalau yang di TV belum pernah ngeliat Bang Maja ya, tapi buat saya ini lebih menghibur daripada yang ada di TV. Iya, kalau buat saya ya pribadi Bang Maja ini seniman yang lebih menghibur daripada yang ada di TV. Nah, cuma masalahnya kan konsepnya Bang Maja ini tidak bisa diterima di TV. Padahal sebenarnya ini bukan konsep yang kalau buat saya bukan konsep untuk apa ya, ini konsep hiburan aja jatuhnya ya. Iya. Bang Maja, ini nanya, saya mau nanya juga nih. Nanya apa? Nah, enggak. Kan gue udah lama jadi janda gitu. Jangan. Kalau sikutin jangan ke paha. Iya. Kemana? Ke muka. Kalau ke muka mah sakit, Bang. Bang Maja, nih. Iya. Apa memang dari pertama kali turun di topeng atau lenong itu memang berkarakter seperti ini apa bagaimana nih? Iya, awalnya sih tadinya saya cuma nyoba-nyoba aja. Ternyata saya pakaian begini, ternyata orang banyak ya udah pada senang begini saya. Sebenarnya saya di lenong pengen banget jadi jago. Oh, jawara, jadi Juara, jawara. iya. Tapi lebih suka begini ternyata, lebih banyak yang suka begini. Habis saya kalau emang lu jadi juara, yang jadi dibanci siapa yang gitu. Tapi ngomong-ngomong, Bang, mohon maaf, Bang Maja istri ada ya? Ada istri saya. Nah, istri pernah komplain nggak sama pada waktu awal terjun Bang Maja jadi begini? Ya, dia emang ada, pernah sih, pernah begitu. Apa yang diprotes tuh apa sama istri itu? Ya, katanya lu cari duit begitu-gitu amat gitu. Iya. Nah, Awal-awal nih? Iya, awal-awalnya. Bang Maja gimana ngeyakininnya? Ya, yang penting kita cari duit yang halal aja lah gitu. Yang penting kita bisa dapet rezeki yang barokah gitu. Amin. Nah, terus Bang Maja dengan pakaian karakter maaf perempuan seperti ini, apa memang terobsesi dengan artis lain atau memang pengen mencirikan Bang Maja diri sendiri nih? Enggak, saya enggak niru-niru sama siapa tuh. Saya coba diri saya sendiri aja begini gini. Iya. Iya. Ini kalau Bang Maja merasa penampilan seperti ini, merasa seperti artis siapa kalau cewek? Iya. Rasanya tuh, rasanya ya. Gua kok kayak gitu, kayak misalkan kayak Desy Ratnasari gitu misalkan. Atau kayak siapa, Agnes Monica tuh. Enggak, dulu sih saya Merasanya kayak siapa? perasaan saya tuh kok kalau saya lagi ngaca begini, Kayak saya kayak Rika Sugiarto gitu. Pernah nggak Bang Maja ngerasa kok saya kalau ngaca gitu kayak korban tabrak lari gitu? Hah? Ini, perjalanan kalau kita bayangkan, ya, dari tahun 97, ya kan sampai sekarang ini udah kemana aja nih Cang Maja nih? Ya jauhnya sih saya sampai kalau nggak salah Pulau Seribu, Pulau Pulau Seribu. Seribu. Atu-atu tuh datangin tuh sampai 1000. Iya, Pulau Seribu, Pulau Satu, Pulau Panggang. 2, Pulau 3, sampai 1000 pulau. Enggak, namanya doang itu Pulau Seribu, pulaunya mah nggak sampai 1000. Nggak nyampe 1000? Ya, kita nggak sampai Pulau Seribu, kita sampah semua ya, mau apa kita kelarnya. Iya. Nah, Bang Maja, kan kalau yang namanya berkomedian di panggung kan harus ada tandeman nih. Iya. Kayak Bang Bedu ada tandemannya. Heeh. Nah, Bang Maja pertama kali tandem di topeng sama siapa nih? Dulu sini ya sama Madi sih udah kesiniin lah. Oh. Dari awal-awal pertama sih di topeng saya cuma ya siapa aja gitu, nggak bisa ada patokan harus sama ini, enggak. Iya. Jadi saya siapa aja yang ngelayanin gitu ya, pas kesiniin sama Madi waktu itu almarhum. Sip, Bang Maja ini punya kemampuan dalam berkesenian banyak. Bisa nyinden, bisa nyanyi, bisa ngaji, bisa apa aja bisa. Budi pengen denger, walaupun seorang laki-laki ternyata Bang Maja ini bisa nyinden. Wih. Tolong dong, Bang Maja, kasih buat penonton gitu. Bedu di kanal Bedu ini. Nyinden, ya? Lagu sinden. Iya, Bang, lagunya Bang Maja bisa ya. Sekarang. Besok. Pakai nanya lagi. Iya kan, ya gitu gue nanya belak sama lo. Ya iya kan, Bang Bedu nanyanya bisa nyinden, silakan. Marah mulu Bang Bedu. Dia nih kadang-kadang punya penyakit iga jarang kali ya. Kalau orang marah-marah mulu bukan iga jarang. Marah-marah mulu mah orang sering kesurupan. Kalau yang marah-marah mulu mah darah tinggi. Kalau iga jarang orang kesurupan. Oh gitu ya? Kesurupan. Iya itu. Iya, makanya- Darah tinggi. Iya, tapi bukan iga jarang. Bukan iga jarang. Rusuk jarang. Salah. Ih, Ada juga darah tinggi, bukan iga jarang. Kan tadi dibilang Bang Bedu tablak marah-marah mulu punya iga jarang, bener kan? Iya. Yang bener darah tinggi. Iya, darah tinggi. Makanya kalau ngomong minta maaf, Bang Bedu. Lah, yang salah siapa? Yang salah maaf, dong, salah siapa? Minta maaf. Deh ya, saya nyanyi nih ya. Iya. Sunda kan? Ah, sudah bebas. Ayo, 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 ayo. Orai, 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 wang, dudu, Bang Bedu, Bang Cablak, orai, hidung, orai saja. Gitu, Bang, kalau orang ulang itu ada geremnya. Saya tahu tuh, walaupun saya nggak ngerti, tapi saya tahu orang hitam itu ular hitam. Nah, Itu ular hitam. Jadi maksudnya cablak bedu itu ular hitam gitu. Iya. Tadi ada cablak bedunya tadi. Hah? Maksudnya cablak bedu itu ular hitam. Iya. Nah, biasanya mungkin gini kali ya, kalau nyinden itu nyebut nama orang biar dia terpanggil, biasanya suka nyawer gitu kali ya. Oh, Kalau maksudnya. sinden kan, kalau sinden gitu kan. Oh, gitu maksudnya. Apalagi kan niat begitu yang banyak gitu. Iya. Sinden mah rata-rata kalau niat begitu banyak gitu matanya udah banyak hitamnya, putih semua. Waduh. Bang Maja yang saya tahu bukan yang seperti ini ya. Masyarakat Kampung Gabus nih, kenal. Iya. Kampung Gabus, Kecamatan Tambun Utara, bener ya? Iya. Ya. Bukan yang kayak gini. Iya. Nanti takutnya salah nih, bukan Bang Maja nih. Iya. Buktiin kalau dia adalah Bang Maja. Betul. Yang orang Kampung Gabus tahu. Iya. Oh gitu. Iya. Artinya Bang Maja ini adalah tetap sosok seorang suami pemimpin rumah tangga. Seorang ayah. Seorang ayah juga. Oh, jadi pengen tahu asli sayanya. Iya. Ya, sebenarnya saya bukan perempuan banget sih. Ini nggak sendiri kan nggak tutup dong. Nanti kelihatan orang hidupnya. Eta bukan orang hidup. Apa tuh? Orang burik. Iya. Pengen asli Iya, saya. aslinya. Iya, asli saya. Closing dong, semuanya terima kasih. Yo, makasih. Pakai bahasanya ini udah Bang Maja dong. Hah? Dah, makasih banyak.